Hello, ka nam mipite ho. Amasan, ka ngailutna le ka janau chibai kahin bol uvin ahi. Phone na vet ji teng ahile, na phone a chu advertise tamtah tah hung ji ham? Ahilou ahile, YouTube na lut teng ahile, na video na vet ding, na vet masanga advertise tamtah tah hung ji ham? Hiche ho chu tunia hi iti off bol ding ham ti chu ina sei diu ahin. Hiche masanga chun ka video hi like nin bolpeh in lang, ka channel hi subscribe na bol nailou a le subscribe nin bolpeh in lang, comment, share jong nin bolpeh dingin temna kanei ahi. Kino tah a video khat ga ve nge tia YouTube i ga hon ahile advertise ni le thum beh um masa teitei. Ahilou ahile phone i hon ahi jongle advertise um lele ti ho hi mi tamtah a kona i boinau hi ti ka tahsan in, mi tamtah in jong comment a hin sei jingin, hijeh chun ken jong kholgilna kahin nei dungjuiya tunia hi Google a kona, nangma phone mama a kona hiche chu iti off ding ham ti chu kahin sei ding ahin, hijeh chun ka video hi apat apat achai chan hoitah in ve in lang. YouTube video na vet teng ahile, akimvalai lah a ads khat le ni um vang khu hiche khu alou theilou ahin, ajeh chu YouTubers ho in hiche ads a khosunga mu hijeh a hiche khu aumlou theilou ahin, ahinla alomlou behseh a video ahung kipat masanga ni le thum um, ahilou ahile apps khat i hon popo ahile phone a chu advertise um jing ti hi, hichu tunia hi iti off bol ding ham ti hi kahin sei ding ahin, hijeh chun apat apat achai chan hoitah in ve in lang, aban le iti kabol ham ti hi hoitah in ve in lang, phone setting sunga off kahin bol ding ahin, aban le nangin hichu ana kibol le chun phatah a 100% a na advertise chu off ding ahi ti chu kahin sei ahin. Hijeh chun phat sumang lou kei in ipi na hile hichu iti bol ding ham ti chu phone screen langa ana ve taute. Phone a advertise ahilou ahile, YouTube na hon teng ahile advertise um lele ho chu iti suhmang ding ham ti hi tunia hi ina sei diu ahin, ajeh chu hiche hi abul langa Google phone setting a hi phatah a off i bol lou ahile, mun danga ipi kibol jongle hiche hi kana lou ding ahijeh chun, hijeh chun phone sunga hi setting chu iti bol ding ham ti chu kahin vetsah ding ahin, hiche hoitah in kibol in lang, chuna dinga chun amasapen in hichea Google search a hin lut in lang. Aban le hiche searching button a hin My Ad Center ti hi type bol in lang. Center ti hi type bol in lang, aban le click bol in. Hichea website hung doh masa penpen hi click na bol ding ahi. Hiche click bol in lang hile chun, hitin interface um kit in tin, hichea hi chung langa three line kikai pen hi. Hiche three line kikai pen hi click na bol kit ding ahi. Hiche click bol le chun, hitin interface um in tin, aban le hichea My Ad Center kiti pen hi click na bol ding ahi. Click bol le chun, hitihin interface um in tin, hichea hi ve le chun, Your Ads, Your Choice. Easy customize that you ads see Google service like YouTube and search and control the info used to personalize them, ati chu. Hichea hi ve le chun, na het ding khat chu advertise ijakai hung ho jouse, hilai a kona hi hung ahin, ajeh chu hiche branch ho hin advertise na ngaichat ahilou ahile, thil Google a searching khatvei na bol kha ho chun ama hin hitabang hi avet nom e ti hi advertise pe angai e ti hi Google in ahet jeh a chu phat jouse a YouTube hihen lang, Facebook hihen lang, hoilai hijongle video advertise ahin show hin, hiche sese hi ve le chun kei phone a advertise hung jui sese chu hichea kigol ho ahin, hichea jong ahin, hichea jong ahin, hiche sese hi phat seh advertise hung jui ahin, hichu iti off ding ham ti chu tunia ina sei diu ahi. Hiche off na thei dinga chu ipi bol ham tia le kai tou tou in ahile chun hichea hi ve le chun, hichea ve le chun personalize ads kiti um ding ahi. Hiche personalize ads khu ve le chun hichea khu on kijih ahi. Hiche on pen khu off na bol ngai ding ahi. Off bolna dinga chun ama khu click in lang, aban le hichea hin, aban le hichea hin na sim nom a le sim in lang, na sim nom lou ahile noi langa kijih hichea turn off kijih pen hi, hiche hi click na bol ding tina ahi. Hiche click bol le chun turn off ahitai. Hiche ki turn off a pat a hi personalized ads are now off. It may take a little while for this change to take effect atin, chomkhat jou ahile na phone a kona chu advertise hung talou ding. YouTube video ho ahilou ahile na phone mong mong a advertise kitho chu hung talou ding ahi. Hichea kona hi phatah a off na kibol a, video ho chu nomdan na vet thei ahi. Hiche chu ahin, hiche hi phatah a, hichea hi Turn on pen chu, chua hi phatah a turn off na kibol ahile, tunia pat a hichea ads hung ho jouse hi hung talou ding ahi. Tua hi kaban turn off pat na chu ads hung talou ding. Chua kijih ho sese jong hi, chua hi hung talou ding ahi. Ajeh chu hiche on a um jeh a chu Google te gel a chu ama hin advertise avet nom nai ti hi lunggel anei jeh uva, ahin advertise hi ahin show jing u ahin, hichea hi turn off na bol phat na chu amaho gel a chu ama hi interest anei tapoi ati uva, hichea kona chu turn off akibol a pat na chu ahin show talou diu ahi. Hichun chu hi phaten kibol a chun advertise chu lhom ding ahitai ti chu kahin sei ahin, tunia video chomcha isem thei u hichan chu hi intin, ka video achaichan hin vo jouse chunga kipa thu kahin sei e.